Сайыҥҥы сылаас сарсыарда сылааһынан угуттаата, сибэкки араас симэҕинэн тулабыт тупсан тырымнаата. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, тиэргэн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги эмиэ Нам улууһуттан тахсабыт. Светлана Ядрихинская тэлгэһэтигэр кэллибит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, күндү Саха сирин олохтоохторо. Чэ, билсииттэн саҕалыахха, бастаан бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан хас сылаахха дьиэҕитигэр киирбиккитий? Бу дьиэбитигэр биһи 2011 сыллаахха киирбиппит. Аха. Оттон мин бэйэм уопсайынан 18 сааспыттан оҕуруот ыһарга оҕуруоттан ас ылан кыһыҥҥы аһылыкка оҥостоммун баҕарар этим. Урут оттон ол эдэр сылдьан хаҥа кэргэн таххан бараммын тэлгэһэҕэ олордор этим боростуойтан хаҕалан оҕурсуу, помидор диэнтэн. Онтон дьэ бу дьиэбитигэр көһөн кэлэн бараммыт мин бу тэлгэһэбин олох ландшафтнай маннык красивый оҥорорго дьулуһар этим. Аха, онтукайым ото кыралаан ситиһэн эрэбин диэхпин сөп. Бэйэм онтон клиентская намнааҕы клиентская служба пенсионнай уонна социальнай пуондатыгар заместитель руководитель үлэлиибин. Түөрт оҕолоохпун. Улаханым 31-э, кырам 13-тээх. Икки уол уонна икки кыыс. Биир улахан кыыһым студентка СВФУ-га, билигин туохха көмөлөһө барда управление образования абитуриеннарга. Дьэ бастаан туохтан кыратта хаҕалаабытым диэтин дии оҕурсу помидор буолан. Оҕурсу помидор. Дьэ онтон билигин тугу үүннэрэр буоллуҥ? Былырыын биһи бу Хаппыста баар эбит манна. Хапыста баар. Хапыстам сорда Слава диэн. Былырыын бу кып-кыракый участоктан балтараа куул ылбытым. Аха, туһаабыппыт, сибиһэйдии иһиэбиппит. Бэйэбитигэр ровно тиийэр эбит балтараа куул. Быйыл кыратык элбэттим. Сүрбэ 9 штука бар. Аха, онон икки аҥаар куул ыларым булуо диэн оттон эрэх-турах. Халанаан дии. Бу сибирдэхтэрэ наһаа чэгиэн баҕайы көрүҥнээхтэр эбит дии. Туга хатаҕыный, тугунан эмтиигиний, хаппыста эрэйдээх баай буолааччы дии. Аха. Олордуум иннинэ били рассаданнан үүннэрэбин булла дии диэбэр, онтон олордуум иннинэ хайаан даҕаны лууҥкатыгар кыһыл перец кутабын. Кыһыл перец кутан бараммын, олордон бараммын, үрдүнэн эмиэ кыһыл перецтээн кэһэбин. Оччону бу үөн-көйүүр чугаһаабат. Силиһигэр чугаһаабат, үүнэн эрэр хаҥа бу стресс ыла сылдьар кэмигэр кини оттон харыстанар буллаа дии. Хапыста бээтэ. Аха. Онтон бу дугааны биһи ыппытыттан харайбыппыт. Ыппыт кэлэн манна биир хапыстабытын хаһан кэспитэ. Аха. Уонна бу сетка тардыбыккыт Уонна бу сетка тардан. Аха. Оччоҕо былырыыҥҥаттан хаҕалаатым диэтин да Хапустаны былырыҥыттан. Аха, хапустаны былырыҥыттан. Антон тугунан аһатаҕыный? Хуох, олох абсолютно мин химикатынан олох туһаммаппын. Барыта натурально. Уонна үчүгэйи диэн бу үнээлэргэ охсуллубут оту тэлгиир олус үчүгэй эбит диэн санаатым. Кини сииги өр тутар уонна сыс оту үннэрбэт. Онон олох туһалаах мульчирование диэн нуччалыыта. Олох абаранныбыт. Аны манна биэрэстэр бааллар. Бу ханнык сорт биэрэстэрий? Бу көннөрү туох сладкай перестэр. Аха. Былырыын острый перец бөөтө олоппутум. Онтуйдарым отто бааллар. Туохха бааллар? Морозильникка. Олин быйыл быйыл острайбын олоппотум. Аха, барта сладкайдар. Сөп. Бэйэн рассадалыгы. Бэйэм рассадалыыбын, аха. Саа-саа эк кыһыҥыттан буллаҕа дьик. Март ыйттан, аха, рассадалыыбын. Сөп, онтон бу манна биһиги көрөбүт, сир аһын, бэҕэ эмиэ олордубуккут баһылаах дии. Аха, бу буллаҕына Хаҥа үүнэн эрэллэр. Аха, былырыын тыаҕа сылдьаммыт оттон кыра кыра хаптаҕастары дьэ оттон дьээбэҕэ диэн булуо да боруобалаан көрүөххэ диэн. Хөп олордубуппут. Бу былаана охта турар туспа. Ити охта турар эмиэ ылыспыт диэн көрөбүт. Отонун пока биэрэ илик. Бу барыта кыһыл хаптаҕас. Аха, уже вот кытарбыт дьэ. Онон 3-4 сылынан оттон дьиэбит тэлгэһэтиттэн Аха, аха, оннук. Сөп, онтон манна салгыы бардахпытына, наһаа үчүгэй кырачаан, кырачаан, наһаа үчүгэй теплица курдук дии. Бу манна туох үүнэн турарый? Аны көрүөххэйиҥ эрэ. Бу үчүгэй баайы парник. Аха. Бу парниккаттан мин бу икки сылбын перистэрбин олордобун. Перистерим наһаа үчүгэй манна олох. Били тыалтан иһин перис наһаа слабый буолар дии тыалга игин. Ыарытыйар, алдьанар. Ол иһин мин кинилэри бу бүрүйэрдии маннык оҥотторбутум. Оҥорбута. Кэргэниҥ оҥорбута. Аха, олоҕум аргыһа Вячеслав оҥорбута. Аха, өссө киһин оҥоруохтаах тип успейдаабакка сылдьар. Көрүй бу чебатик хабыллар балаахти хабан Бу буоллаҕына хабыллар. Ой. Аа, наһачити. Перистэрбин бу аһара үүнүттэр. Хабан кээһэҕин. Уонна бу өттүттэн эмиэ били Арыйаххын хэптиэ. Арыйан эмиэ халгылатаҕын. Аа, бу Вячеслав бэйэтэ толкуйдаан оҥорор да? Аха, бэйэтэ толкуйдуур, бэйэтэ сварщик, алтыс разрядтаах. Саха Транснефтегазка үлэлиир. Уну бэйэтэ толкуйдаан Хата буллаах баайдыгыччы бай толкуйдаабыттар. Бу буллаҕына? Бу ньалбаан. Ньалбаан. Аха, ньалбаан уну тимир. Аха, уонна сүүрдүк буолан уу иин кутаргычы. Аха, удобный. Аха. Һэ, аны буолаана бу диэки кэллэхпитинэ биһиги оҕо былаһааккатын көрөбүт һэ. Аха, дьэ оҕолоргутугар анаан туппут буолуохтаах. Аха, бу площадкабытын биһи 2015-кэ эбитэ дуу туттарбытым. Аха, одноклассникпар. Аха, Иванов Андрей диэн. Үчүгэйдик туппута. Аха, оҕолорум үөрэ-көтө манна табаарыстарын кытта ити дьиэ иһигэр киирэн оонньууллар. Кыра кыыһым олох ритуал оҥостон киэһэ аайы тахсан хачыаллыыр. Хачыаллыырын наһаа сөбүлүүр. Оннооҕор улахан уолаттарым биһи кыра эрдэхпитинэ маннык хачыал суох этэ диэннэр аха дьээдьэлэрим кэлэн манна хачыаллаан ааһаллар. Наһаа Аты манна бэйэн дааны киһи таххын. Аха, бэйэбит дааны хачыаллыыбыт төһө булла дии уоскуйа таарыйа, онон толкуйдуу таарыйа. Аны бассейнааххыт, куйаас күннэргэ Куйаас күннэргэ то манна умсан ылабыт. То уубут хаарбыт пока тохтоон турар, онно ремонт буолан турар. Ол иһин уубутун уларыппакка турабыт сып. Мантан оҕуруоппар кутабын. Билигин илиибинэн кута сылдьабын. Аны булана бассейн кэннигэр биһиэхэ туох баар? Волейбольный сетка да? Аха. Аха, спорду сөбүлүүгүт. Аха. Кыра уолум уонна икки кыргыттарым волейбольнай секция сылдьыбыттара оскуолаҕа даҕаны уонна бу Намҥа культурно-спортивный комплекс бар дии. Онно сылдьыбыттара. Аха, кыра кыыһым билин да сылдьар. Аха. Онно киэһээтин тахсаннар манна мээчик бырахсаллар. Аха, бэйэбит да оонньоһобут. Онно оҕолор даҕаны мусталлара буолуо дии. Аха, соседтар киирэллэр. Аха, кыра кыыһым хастыы оҕолор бааллар. Хэп, онтон аны буоллаҕына, бу манна хайаатахпытына мастар. Аха. Бу мастары быйыл дьэ акация били наһаа үчүгэй сыттаах, саһархай сибэккилээх диэн истэммин, көрөммүн, броваҕа диэн бу сэттэ стука акация олоттум. Ото көрдөхпүнэ наһаа үчүгэйдик ылыспыт курдуктар. Но манны кыһын үчүгэй харайыахха наада диэн аахпытым. Аха, дэлби бүрүйэн, хаарынан маннык корневой систематын хаарынан бүрүйэн маннык укрывайдыхтаах эбиппит. Тон оҥоруохпут, конечно. Аха, сохрани гыныам этэ буллаа дьи. Бачча үчүгэйи. Кини буллаҕына 2 метра, 3 метра буолар эбит. Уһуна, үрдүгэ. Аха. Уна барыта маннык бытаххай, бу хэбикки курдук бытаххай, сапсааххай хэбиккилэр буолуохтаахтар. Аны хас сылынан буолуо дииллэри? Үс сылынан точно оннук буолуоҕа. Бу күһүн олордубуккут? Бу саас майга. Бу саас олордубут. Ыам ыйыгар олоппутум. Аны туох эмит эрэйэр эбит да холобура киһи көрүүтүн харайыытын игин хайын. Ууну оттон хоччо ууну сөбүлээбэт. Дэҥдун кутаҕын ууну. Аха, уонна оттон эмиэ мульчирование бу. Олох отунан бүрүйэн кээһэбин чө билисиигин тутар. Уонна туох даҕаны тугу олордорбор хайаабытым корневин куппутум. Били силиһэ ылыстын диэммин. Аха. Онон бүттэ. Аха. Ээ, онтон манна кэллэхпитинэ туох баар? Помидор. Помидорум. Ханнык суорда олортун быйыл? Сибирскай. Элбэх баай ук баар быһалаахта. Манна буолнай ук били местом кыра буолан аха. Симэн кэспиппин. Оттон туох маны бытаххай помидордар буолаллар. Кыракый. Онтукайым буллаҕына бэйэтэ туранарын кытарар. Онну көрдөрүөҕүм. Аны булааны сортун хылай олордоҕун да битэр наар биир олордоҕун дуу? Онтон биири олордо хатыыбын, но интэриэһинэй буолла дии. Атын сорду эмиэ буробалыахха сөп диэн. Бытта ол иһин мин быйыл бу атын олоттум. Былырыын олох мелкай этэ. Оҕуруо курдук, черри курдуктар. Онто төһө астааҕый? Полный. Полный мин былырыын хас Бедралым, ча амуннаабатахпына 4-5 бедралбытын була. Оны өссө манна турааран кытарар диэтин Аха, тураанар кытарар. Аджика да оҥоробун, телечаҕа да туттабын, мариновдуубун, пиццаҕа диэн тоҥоробун, тэнник. Наһаа чэнди. Хэ, онтон манна кэллэхпитин доҕоттор, хэ. Наһаа теплице баар. Бу теплице биир уратылаах, ол туһунан Светлана кэссиэҕэ. Бу теплица бу форточкатын арыйарын мин билбэт этим. Бэм. Чуча мен билэрэ. Туох буолуо дии, аҕыйах буолуо дии саныыбын. Аны бу олоҕум аргыһа маннык баар эбит. Маннык баар дьоҥҥо бэйэтэ арыллар, сабыллар. Ону Хакастан, Баалбырыстан маркетплейстан хакастааҥын ылын диэтэҕэ дии командировка сылдьар кэмигэр хоруйбута ээ диэми хэҥээрэмин давай диэн буолла сыаната удамыр түөтүрэ мөһөөхтү хастыбы биир штуката ыламмыт туруорбуппут былырыҥыттан быһа мин бу теплицабын били наһаа итийдэҕинэ киһи ханааргыыр дьи умайан хаалыа оҕурсум аһа өлөн хаалыа диэн мин спокойно сылдьабын бэйэтэ арыллар форточката халгылатар оҕурсубун уонна киэһэ сабыллар бу буоллаҕына ох арыллыа хоҕа бу күн тыгарынан итийэр манна арылаах күн итийэринэн кини күн тыгарынан итийэр уонна бэйэтэ маннык арыллар билин күннээх эбитэ буолар олох маннык арыллан туруо этэ бу маннык арыйаммыт аанын арыйаммыт көрөөччүлэрдэр онтон күнүн киирдэҕинэ мантыйам сабыллан хаалар наһаа чэдии холобура ханна эрэ Айанныыр буоллаххына. Айаҥҥа наһаа үчүгэй эбит. Бээтин бээтин харайа сылдьар теплица. Һээ, банатын теплица иһинэн өйдөххө борост элбэх оҕурсу инэн турар. Оҕурсуну Хайыгыны рассадалыгын туһиэмэнне олордоҕун ду? Ыам ыйыгар рассадалыыбын. Сордум Стелла, куруутун Стелла бу уонча сыл олоттум. Нар Стелланы олордубун, кини буллаҕына наһаа улааппат. Мясистай, оттон били туоҕа семечкатын гиэнэ маннык кыра соҕус буолар һэп. Уонна туох били туох горький вкус биэрбэт. Аха. Күҥҥэ күҥҥэ чэ бу примерно хаамай элбэҕэ хүрбэҕэ штукалабын. Аха бу 14 уктан. Аха. Хүрбэҕэ штука. Хөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ Светлана тэлгэһэтин салгыы көрүөхпүт, ыраатымаҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Нам улууһугар Светлана Ядрихинская тэлгэһэтигэр ыалдьыттыыбыт. Светлана бу теплицаҕытын хас сылаахха туттубуккуту, ону төһө сөбүлээтиҥ бу маннык материалы? Теплицабын 2016 сыллаахха туруорбутум. Карбонат. Онтон атлахан аҕалан туруордахпыт дьэ. Ону буоллаҕына чэ урут били салапаанынан били бүрүллэр теплицаҕа үчүдүк үүнэр диэн этэллэр этилэр, этэллэр даҕаны. Ону мин була боруобаҕа дьэ маннык бэлэми туруоттардаҕым дии. Ону мин санаабартан үчүгэй. Хаһан даҕаны миэхэ бу карбонат теплицабар Оҕурсум да умайбатаҕа, өлбөтөҕө, куруутун маннык дэлэйдик аһын биэрэ турар. Олох бу теплицаҕа мин эрэй көрбөтүм. Астынабын. Антон эти тугу көрөбүт капельный полив баар эти. Эти тэһэ дьаһанаатан хаһан киллэрбиккити? Капельный полив олус үчүгэй. Киһи бараргар кэлэригэр, ханар араах айаҥҥа, бу капельный полив бэйэтэ чаһылаах. Туохтаах Киирэн көрөххө. Бэйэтэ чаһылаах, онно тугун туруоран биһэҕин, томометрын да. Аха. Бириэмэтин туруораҕын. Биһиэнэ аҕыс чааска холбонор диэн турар. Аҕыс чааска холбубун уонна чааһы быһа каапайдыыр. Чааһы быһа каапайдыыр, каапайдыыр уонна бэйэтэ арахсан хаалар. Онтон бу бочка былаана автоматом ити емкостьтан көҕүрээтэҕинэ бэйэтэ толорон иһэр. Маннык круговорот. Антон туох водопровод баар дуо эбэтэр уутун? Водопровод хомойуох иһин биһи уулсабыт ырхуох. Ону уу куттарабыт емкостьпытыгар. Ардах түстээн оттон ардах уутун насоһунан туохха түһэрэбит. Емкость улахан емкостька. Һэ, онтон сибиһиги салгыы баран иһэбит. Бу манна буолана Светлана сибэккилэрин көрөбүт. Уонна өссө да араас оҕуруот аһа баар. Туох баарый дьэ? Сибэкки, сибэкки бу дьиэҕэ хаҥа киирэн баран буолна сибэкки олордор этим. Барта сибэкки ити дьиэм кытыттан барта петуния. Онтон кэлин хайдах петуниям үчүгдүк тахсыбат буолан хаалбыта. Онтон тохтоппутум. Былырын олордо сылдьыбытым уонна бу быйыл кыра-кыралаан. Бу хорох арычча мөлтөх петуниялар бу отростактарыттан ыламмын броваламмын олортообутум. Үүнэр эбит туһуот. Ону үүнэр эбит. Бытаан да буоллар үүнэр эбит син отростагытта. Аны бу наһаа чэй тохтор көрөбүт туртастар. Аха. Ити ким оҥорбутай бэҕэт Бу оҥорбуккуттар? буллаҕына туртаспытын дьүөгэм Анна Николаевна Винокурова диэн төрөөбүт күммэр бэлэхтээбитэ. Эй, наһаа үчүгэйди. Сээп, аны манна өлгөм да өлгөм туохтары көрөбүт моркуоп. Аха. Моркуобум дьэ астыктык үүнэр, хөбүлүүр, хирин хөбүлүүр аха. Аны моркуоп, э, сирэ хайдаҕай моркуоп били кумахтааҕый Аха, билээччи да? кумаҕа элбэх. Аха. Кумахтаах, атын обычно перегной уонна кумах кутабын. То манна үммүтэр аатта бу миэстэтэ. Аха, детскай олордум, бу биир өттө детскай, маннык, биир өттө нацкай диэн суорда олордум. Курут биир суорда олордум. Биир суорда олордум. Уонна хранениеҕа өр сытар, билин да иһи сылдьабыт. Былырыыҥҥын да. Аха, боппуодьабытар урабыт, уонна сиибит. Быйыл свеклабын олоппотум, тоҕо дьиэтэр свеклам былырыҥааҥым куулаҥара баар. Сохраненный, аха. Ичи баһаам элбэх оҕуроту олар эбиккитти күһүн. Сохраненный. Сөп, онтон аны манна Кабачок. Кабачок. Кабачок чэ миигин наһаа сөбүлүүр. Олох сибэрдэхтэрэ олох бары тура тура туран эрэн үүнэллэр. Аха дэлэй уже хаһы биэһэ алтаны ыллым. Аха уонна бу блин эмиэ буолнай манна сытар. Быһыллаара өрөбүллэргэ хороҕун быһыам этэ. Аха. Аны дьэ кабачоктун туга астыыгыный? Кабачокта это самое популярное биһиэхэ тугуй? Кабачковая икра. Дьэ сөбүлээн сибиэһэйигэр оҕолорум дьэ мотуйан да биэрэллэр хлебы кытта. Онтон уже кыһыҥҥыга урунууга лечаҕа да кутабын, бэйэтинэн тоҥоробун. Аха. Анты кэнники өссө компот ин оҥорор буолбуттар дии боробулаан көрбүтүн да. Ух, онну пока боробалы липа хата үчүгэй баайы тугу. Идея биэрдин аха, боробалыкка баар эбит аха. Ананас курдук амтаннаах буолар иһи Ди. Кыныкка баар эбит. Бу манна эмиэ капельный поливын тура. Аха, бу капельный поливтаах. Уонна эмиэ от хайаабыккын дии. Аха, хас гряда аайы капельнайдаах, мульчированиайдаах. Онтон миигин кабачок хөбүлүүр диэтиҥ диэн хараҕа дьоҥҥо тахсыбат үһү диэн эн туох хөбөлөрдээххиний, туох ньымалары кистэлэҥнэр туттаҕыный? Ой, сүбэ мамам диэ. Ото мин олордорбор олох алҕаан олордобун. Хапыстам да оннук олордобун, кабачокпун да оннук олордобун, алҕыыбын чэ баһаалыста. Аха, мин дьиэ кэргэммэр аха аста бэристиэммин Өлгөм буол. Өлгөм буол диэн аха. Уон манна тугу да удобрение куппаппын. Араскыта сирин хөбүлүүллэрэ дуу, илиим сымнаҕаһа эбитэ дуу, Чэ, тугун эрэ сөбүлээн үүнэр аҕай. Буоргут хайдаҕый, төһө часто уларытаҕытый? Буорун быйыл эбэн биэрдим. Били сыл аайы буор симсэн иһэр дьэ маннык түһэн иһэр. Ол иһин сыл аайы перегной эбэбин. Просто перегной эб. Онтон манна, конечно, кумах эбэбин. Кумах эбэҕин дии. Кыратык. Сөп. Аны манна буолана салат. Аха. Дьэ бу салаты быйыл хаҥа боруобалаатым. Урут салат Лолла Роса диэн олордор этим. Били кыһыл сибэрдэхтээх наһаа нежный. Наһаа минньигэс салаат. Аны быйыл бу атыны боруобалаатым. Үчүгэй. Амтана аһыыта иһин суох. Тука аатын өйдөөбөт эбиппин. Оннук эбитэ буоллар. Ханнык ыйтан хаҕалаан рассаадалыыгыный? Онтон помидор, петуния тиһибиккилэр туохта март ыйтан олордуллар былаадьы. Бу помидору мигин А так кабачок, оҕурсу ыам ыйыгар. Аха. Хапуста эмиэ ыам ыйыгар. Антон бу кэннигэр бу тугуй? Бу редиска. Э, редиска. Саҥа таххан эрэ редиска. Сөп сөп. Аха, сүбэһэйдии сирбитигэр. Уонна укроп Укроп бу укробум была уже тоҥорууга барбыта. Аха, кырбанан уже морозильникка сытар. Аха, грибовской уонна кустистый диэн олордобун. Аны туох анал ньыманы туттаҕын да тоҥороргор вакуумин. Вакуумнаабаппын быйыл дьэ вакуумнуом этэ. А так салапааҥҥа эбэтэр маннык одноразовый иһиттэр бааллар дьи. Онно кутан кэһэбин, онно ууран кэһэбин. Аны туох туолбат. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Билиҥээҥи дьөрү тутта сылдьыбыт петрушка. Петрушка быйыл олоппотум. Сөп, онтон аны манна Кэллэхпитинэ Светлана наһаа үчүгэйдик тохторун бэлэмнээбит заготовкаларын. Аха. Бу наһаа абыраллаах теплица. Бу саас дьиэбэр турбута. Рассадабын бартын манна фитолампанныгар туруораммын, улаатыннаран, билин бу таһырдьа туһанабын. Үчүгэй эбит. Аха, бу эмиэ балбырстан хакастааммыт, бробаламмыт үчүгэй эбит диэн санаатыбыт. Хомуллара тэпчикийэ яһына үчүгэй эбит дии санаатым. Бу булана номно тустаатын да бүтэр былырыҥҥылар. Бу былырыҥҥылар. Аха, былырыҥҥыбытын баччааҥҥа диэри сии сылдьабыт. Аджикабытын, лечабытын, тустаах оҕурсубутун, маринованнай тэллэй, ээ тэллэй була. Помидорбутун, аха. Ол иһин күһүнтэн күһүҥҥээҥи диэри быспакка оҕуруот аһын аһыы сылдьабыт. Аннык эбитти, атай Вроде бы кыра курдук дии. Аха, туох олорор сирэ дии, территорията. Но биһиэхэ алта киһилээх семьяҕа олох сөрү-хөп. Аха. Аны бу били хайаан иэн халааччылар ди сымнаан иген халааччылар ди Олох оннук буолбат. Аха. Бу улахан кыыһым кэллэ. Олус сөбүлүүр лечаны игин. Анна заготовка оҥорорго аччаҕа тухары кистэлэҥнэрдээххин дуу Оттон интернет ситиминэн көрөммүн пробалаан, кырбастаан оҥоро сатыыбын. Үчүгэй буорту им буолбаттар. Закатката үчүгэй буолан тураллар. Оны самое главное стерилизация буолаах банка. Аха, банка стерилизацията, духовка стерилизуйдуубун. Бу мана халгы бардахпытынан туох баар иди. Маанньаҕын. Аха, бу садовай. Садовай моонньоҕон. Аха. Быйыл бробаҕа диэн эмиэ ылан олоттум. Онтуйум уже бу хараарбыт. Отонноммут, отонум ситэн эрэр. Бу быйыл олортон хантан ыллын? Биһиэхэ кэлэн атылаабыттара. Аха, чааһынайдар, куораттар. Аха, атылаабыттар, онно бробаҕа ыламмын. Манныктан ийэ табыллаа дьи. Ди. Уже намно ас биэрбитти хап-хараннан көрө. Эрдэ буспут эбит. Дьэ бу манна буллаҕына мин былырыын. Эмискэ Кыһыл хаптаҕас угун дуу, хара хаптаҕас угун дуу булан ыллым. Бу сыалай плантация. Бу отун үргээбэххэ сылдьан тоҕо диэтэр били күнтэн иин. Бу барыта бу манна хаптаҕастар. Чисто барыта манан хаптаҕас. Били урут хаптаҕаһы били ыраастыыргар отоно иин хаалар дьиһэ бэттэҕэ, отоно, аһасыыс, ону кэлэ манна ыһар этим. Ыһар этим, ыһар этим, онтукайым бу. Чахчы дии. Мантан бу кырдьар хаспытыгар Дьиэбит таһыттан дьиэбит таспытыттан Кыдьыктии аны гыннахыллан. Аны туох титин хаптаҕас туу эбитэр мааньаҕын эбит Дьэ онтукайын билбэппин. Арааһы барытын кыһылы да аһар этим, хараны да аһар этим, дьэ туох таххан кэлэр. Үөрдэрийди, наһаа чэйди. Бу олох манна. Олох сыала плантация турар. Манна быытыкаайыттар эмиэ бааллар. Аха. Ол үөрүү-көтүү бөҕө буолбутун булан бараммын. Сөп. Онно рябина олоппутум. Ээ, рябина олортун. Хаһан ордубуккунуй? Рябинаны былырын олоппутум. Аха. Кини наһаа отоннордоох буолар дии. Аха. Аха, кыһыл отон. Аны эмиэ үс метр курдук уһуннаах буолар эбит. Бу рябина турар. Эмиэ ылыста. Наһаа үчүгэй ылыста. Бу мантыкы эмиэ рябина турар. Бу мас олордуутунан отой кэлин хаҕалаабыккыт эбит Кэлин. Аха, туһанаатта мас олордоргаһыныныы дьэ. Кырсыабай оҥороорубун тэлгэһэбин, тиэргэммин. Аха, кырсыабай мастар олордо. Бу сирень турар. Ээ, аха. Ой, кини улааттаҕына наһаа чиэһэкки үөҕэни биэрэрэ буолуо. Аха, уонна буллаҕына ол бүтэһигэр черемуха турар. Ээ. Холтох. Аха. Бу черемухам эмиэ былырын олоппутум. Хантан ылаҥын олортун? Ботаническай садтан ылбытым черемухабын. Һэ, Светлана Антон биһиги тиэргэн биэрибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Биһигини ыалдьыттаппыккар махтанабыт. Эһиэхэ махтал, кэлбиккитигэр, ыалдьыттаабыккытыгар. Аха, уонна көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ баҕаанан. Сахам сирин олохтоохторугар мин баҕа санаам оттон бу кылгас сайыммытыгар аха бэйэҕит оҕуруот ыһынаҥҥыт дьиэ кэргэҥҥитигэр ас астаан, аһы харайан күндүлүүргүтүгэр баҕарабын. Чэгиэн буолун, дьоллоох буолун. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэ диэри.